Það var vel mætt á Laugardalsvöll yfir 5.000 manns og spennan mikið þýsku liði en ljóst var fyrirleik að sigur myndi tryggja Íslandi sæti á EM. Þjóðverjar voru hættulegri aðilinn í upphafi en það var aftur á móti Ísland sem komst yfir eftir hotspinnu Karolínu Leu Vilhjálmsdóttur á 14. mínútu. Merle Froms, markvörður Þýskalands, var þá í einskismannslandi þegar Svendís Jane Jónsdóttir kom höfðinu í boltan hvaðan hann fjall fyrir Ingibjörgu Sigurðardóttur sem skoraði sitt fyrsta landsliðsmark. 1-0 stóð í hléi en aðeins 7 mínútur voru liðnir af síðari hálfleik þegar Svendís Jane vann boltan ofarlega á vellinum gaf hann á Alexandru Jóhannsdóttur sem átti þetta bylmingsskot sem söng í netinu. Glæsilegt mark hjá Alexandru og staðan 2-0 fyrir Ísland. Þýskaland komst nærri því að vinna sig inn í leikinn á 61. Mínútu en þessi ótrúlega björgun Glódísar Perlu Viggósdóttur á línu þýtti að Ísland hélt 2-0 forystunni. 7 mínútur lifðu leiks þegar Sara Dorsún gerði sig seka slæm mistök í vörn Þýskalands. Hún gaf boltan beint á Svendísi Jane sem var eftirleikurinn auðveldur og hún bætti marki við sínar tvær stoðsendingar. Úrslitin 3-0 fyrir Ísland og óhætt að segja að sé að ræða einn stærsta sigur í sögu þjóðar. Þetta þá í annað sinn sem Ísland vinnur Þýskaland til að tryggja sæti sitt á Evrópumóti en það sama gerðist árið 2017. Ísland mætir Póllandi í lokaleik undankeppninnar á þriðjudag en sama hvernig hann fer býður Sviss stelpuna okkar næsta sumar.